Branwen. Mae chwedl Branwen yn un o frad a chenfigen ac yn dechrau pan ddaw Matholwch, brenin Iwerddon, dros dir a môr i briodi Branwen. Pan glywodd Efnisien am briodas ei hanner chwaer, gwylltiodd yn gacwn. Difethodd Efnisien y seremoni briodas gan anafu ceffylau Matholwch. Fel ymddiheuriad, rhoddodd Bendigeidfran grochan iddo, oedd yn ddod â'r meirw nôl yn fyw. Symudodd Branwen i fyw i Iwerddon a chafodd ei gosbi oherwydd yr hyn a wnaeth Efnisien. Anfonwyd hi i'r gegin i weithio fel morwyn. Yno, dim ond un ffrind oedd ganddi, sef Drydwy fach. Un diwrnod anfonodd Branwen y Ddrydwy i Gymru gyda nodyn i roi gwybod i Bendigeidfran am y sefyllfa. Ar unwaith anfonodd Bendigeidfran fyddin o Gymru i Iwerddon, ond roedd milwyr Iwerddon wedi difetha pont bwysig oedd yn croesi'r afon. Gorweddodd y cawr ar draws yr afon gan ddweud, "A fo ben byd bont, mi a fyddaf bont," a gadael i'w filwyr gerdded drosto. Defnyddiodd Matholwch o grochan i atgyfodi ei milwyr, nes i Efnisien ddringo mewn a dorri'n bedwar. Torrodd ei galon yr un pryd. Dim ond Branwen a ychydig o filwyr oedd rosod a dychwelyd, yn ôl dros dir a môr yn ôl i Gymru. Ond talwyd gyda chodiad haul i chwalu a neb y gwir. Y muriau mawr yn